La siguiente fase es el diseño del programa, en la cual se lleva a la implementación del diseño técnico con ayuda de las especificaciones de los requerimientos. El resultado del diseño del programa se registra generalmente en diagramas que describen el comportamiento técnico del software. La siguiente fase es la de implementación. En esta fase se programan los requisitos especificados haciendo uso de la estructura de los datos diseñados en la fase anterior. La programación es el proceso que lleva la formulación de un problema de computación a un programa que se ejecute produciendo los pasos necesarios para resolver dicho problema. Como penúltima fase es la fase de pruebas correspondiente a la verificación. Una vez que se termina la fase de implementación, se verifica que todos los componentes del sistema funcionen correctamente y cumplan con los requisitos. Como última fase es la fase de lanzamiento y mantenimiento. Una vez que se ha desarrollado todas las funcionalidades del software y se ha comprobado que funcionan correctamente, se inicia la fase de instalación y mantenimiento junto con la aceptación por parte del cliente.